Kita ke informasi lainnya, hujan disertai dengan angin kencang melanda sejumlah wilayah di Indonesia. Akibatnya banyak pohon yang tumbang dan menimpa bangunan, bahkan menutup jalan raya dan menyebabkan tersendatnya arus lalu lintas. Ada pohon kapuk pemirsa setinggi 15 meter yang berada di Jalan Ampera Raya, Pasar Minggu, Jakarta Selatan, tumbang menimpa sejumlah tiang listrik. Besarnya ukuran pohon itu membuat kabel-kabel yang berada di sekitar lokasi menjuntai ke jalan hingga tidak bisa dilalui oleh para pengendara. Petugas PPSU dan juga perhutani yang berada di lokasi pun langsung berupaya memotong pohon atau batang pohon tersebut hingga menurunkan alat berat yang bisa menjangkau tingginya pohon. Tidak ada korban jiwa ataupun luka dalam insiden ini. Sedangkan pohon tumbang juga terjadi di Desa Pagotan, Kabupaten Madiun, Jawa Timur. Akibatnya jalur antar kota tertutup. Pohon yang rindang ini pemirsa menutup ruas jalan hingga mengakibatkan arus lalu lintas dari Madiun ke arah Ponorogo dan sebaliknya sempat tersendat. Cuaca buruk juga terjadi di Lubuk Linggau, yakni hujan disertai dengan angin kencang yang merusak 20 rumah warga karena pohon yang tumbang. Akibat cuaca buruk ini, aliran listrik juga menjadi padam. Data dari petugas Dinas Damkar dan Penanggulangan Bencana Kota Lubuk Linggau menyatakan akibat peristiwa ini ada 8 kelurahan di 3 kecamatan yang terdampak kerusakan. Untuk rumah yang terdampak bencana, jumlahnya adalah 20 rumah dan 5 diantaranya mengalami kerusakan yang berat. Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.